95-й, говорю, авария только. Номер ещё само. Чё? Асквасисих. Ассаламу алайкум. Селхана дуьйна дахьар видео ю, чухула дӀасакхуьйсуш. ХӀокху тӀе гергара нах лоьхуш бу Нохчийчохь. ХӀара азербайджанец ву баха, хӀара авари йинарг. Ша Георгиевск боху гӀалахь Ӏаш ву баха, Ӏийна ву баха. ТӀаккха Минеральные Воды бохуш йолу гӀала йолчохь йина баха хӀара авари селхана пхоьалгӀа мартехь. ТӀаккха цхьа некъа йистехь лаьтташ елахь а, я дӀайоьдуш елахь а, и цхьа фурина тӀетоьхна баха цо машен. За рулём ша цхьаъ хилла баха. Иштта цуьнан валар нисделла, иза Дала декъал войла, Дала гечдойла цунна, бусалба стаг ву-кх иза. Иштта хӀума ду, нохчи вац шуна, и нохчи ву бохуш леха ца оьшу шуна. ТӀаккха хаьттича, вай представитель главы Чеченской Республики в Ставропольском крае Даудов Жебар бохуш ву, цо юха цуьнан вай накъост ву оцу Пятигорскехь Ӏаш, Нажмуди бохуш, даим иштта гӀуллакхе орцах волуш хьожуш, оцу Жебарса а, Нажмудиса а иштта хьан бина хаам бу и, азербайджанец хилла баха шуна хӀокху тӀехь. И машен хьалхо эцна хилла баха цо нохчичаьргара. Иштта хӀума ду-кх. ДӀасакхийса ца оьшу шуна, цӀерачарна хууш хир ду церан. Дала къинхетам бойла цунах, бусалба стаг ву-кх.